Xefe Estadu Maiór Jenerál das FALINTIL-F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu membru F-FDTL hotu atu kuidadu komportamentu individuál, tanba hahalok ne'ebé aat sei sai kauza ba instituisaun F-FDTL. Xefe Estadu Maiór Jenerál das FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o asuntu ne'e iha ámbitu serimónia parada jerál ba preparasaun eleisaun parlamentár tinan 2023. Falur Rate Laek iha nia diskursu dehan, formatura ne'e hanesan ezersísiu memória ida kona-ba kapasidade atu organiza an no prepara an hodi hatán ba kualkér situasaun. Xefe Estadu ne'e akresenta, ho tropa ne'ebé mak F-FDTL iha, atu haree difikuldade sira iha planeamentu, organizasaun no konsentrasaun. Ne'e hanesan ezersísiu memória ida kona-ba ita-nia kapasidade atu organiza ita-nia an rasik no prepara an hodi hanaran kedas, hatán kedas, hasoru kualkér situasaun ne'ebé tenke emprega Forsas Armadas. Ambiente seguransa hadulas ita ho konflitu sira ne'ebé boot la halimar iha rejiaun barak iha globu ida-ne'e. Situasaun ne'ebé envolve rejiaun ida-ne'e, ita halo ita, ne'ebé ita halo parte ho kompetisaun entre poténsia boot sira, maka karakteriza ambiente ida ne'ebé la seguru, imprevizivel, no la estavel, ne'ebé bele de'it altera lalais loos. Hodi nune'e, obriga Forsas Armadas husi país sira hotu atu prepara an nafatin hasoru kualkér eventualidade no situasaun. Eventualidade ne'ebé bele hanesan alterasaun iha seguransa ka konflitu, efeitu husi dezastre naturál, rezultadu husi alterasoens klimátikas, ou bele mós hanesan ita foin hasoru daudaun ne'e. F-FDTL presiza kumpre misaun defende militár ba Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, garante independénsia nasionál, integridade territoriál, liberdade no seguransa populasaun tomak, hasoru agresaun no respeita ba orden konstitusionál. FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hanesan liman-rohan na'in husi asuwa'in FALINTIL sira. Hatene saida mak ita falta, no mós saida mak la'o la loos ona, la loos ona. No ikusliu, ita bele hetan imajen reál ida kona-ba buat sira ne'ebé ita tenke halo. Liuliu saida mak ita bele halo, hodi deklara katak ita hotu prontu atu kumpre ita-nia misaun hanesan tuirmai ne'e. Ida, defeza militár Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Rua, garante independénsia nasionál, integridade territoriál, liberdade no seguransa populasaun tomak hasoru agresaun ka ameasa esterna, ho respeitu ba orden konstitusionál. Hanesan konkluzaun husi pontu dahuluk ida-ne'e, atu hatudu ita-nia kapasidade, ita-nia forsa, no ita-nia vontade ho dedikasaun hodi serví no ita serví ita-nia povu. Serimónia parada jerál hanesan prevensaun ida husi Batallaun 2, husi komponente navál, komponente terrestre, aéreo, unidade FALINTIL, Polísia Militár. Durante formatura, membru F-FDTL prontu atu ajuda kualkér situasaun. Reportajen Celeste de Jesus, Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.